Osa ne erha mwẹ, gie ọghọ mwẹ sẹ ọmọ obọ o, ne ọ gha lọdọ rre ruẹ ivbi o, ne ọ ke lu rre egbe. Ne ọ gha rhie gie, ẹbọ ọkpa ghi da ẹre yo. Ya wa ba. Ẹ ọ ẹmwẹ ọtuma ne ọ tie egbe ne ogie ne ọ ma ẹre, ọ mwẹ vbe ima na. A gha gu ẹguan, ẹ i gu ẹguan ne ọ rhie orhiọn ni, ọ yẹ vbe yẹ ẹdẹ. Ena wẹ ne I tie uwa ni wẹ wẹ, ne a vbe sẹ ra nẹ, mẹ tie uwa ne uwa tie uwa ba egbe, ne a miẹn egbe ọghe ẹdẹfo. Ne ọ wan wa tọ kpẹe. Ọ wa miẹn avbe ẹmwẹ na ne uwa isolo idesi. I ya ye emwi ya ma. Emwi ya ma o. Emwi ya wa ma. Vbe ọ sẹ mwẹ ta wẹ ima miẹn egbe vbe ọ te ku, ọ nọ wẹ ma gha sẹ evba nẹ, ọmwa kpataki ma khian gie uwa re. Ne ọ ka ẹvbo ne wa ya dẹn, ọ nọ. Wa tọ kpẹe nọ wan. Deghẹ ne a khian mu ẹre, ne a khian miẹn egbe vbe ọghe te ku. Deghẹ ne a khian ya khian. Wẹ mẹ ni. A ghi mu ẹre ota vbe akhuẹ. Nọ wan, ọ gha tọ kpẹe. Ya, ya. Vbene u ta, ma gha ru vberriọ. Ne uwa wa bọ. Wa tọ kpẹe ye mwẹ. I bẹghe emọ ne uwa viọ rre, ne ọ khian ya gualọ emọ ni viọ rre. Enikaro! Jare, jare. Enikaro! Ẹ lọguẹ yeye. Enikaro! Jare, jare. Ọtẹkun nẹ vbọ? Ughegbe ne ọ miẹn asọn miẹn avan. I ra khala ruẹ nian. Emwi hia ni rhirhi nọ ruẹ, ẹdẹ nẹ, ne u do wẹ mẹ. Isẹ o. Amusẹ o. Isẹ, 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 isẹ. Nula ọghuoghuo, ọkpẹ ni ma ke rrie oya. Isẹ kugbe. Ha. Dugba, dugba, ghi ma ghi mọ o, ghi vbiẹ vbo. Ẹtẹkun nẹ vbọ! Ẹtẹkun nẹ vbọ! Ughegbe ne ọ miẹn agbọn miẹn rinmwian. Ma ye ẹghẹ vbe iyibo. Yare, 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 yare. Ẹ ghi lọguẹ yeye wẹ. Yeye. Iyare, iyare. Eni wẹn, winna suẹn nian. Ẹgiẹgiẹ. Ya winna ye emọ na egbe. Iran miẹn eke na ye iyare rre. Isẹ, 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 isẹ. Iyare wẹ kpẹn. Iyare wẹ ni. Wa ma. Ọ gha fu uwa egbe. Iyare. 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 Iyare, iyare. Khian kua. Isẹ, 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 isẹ. Atẹtẹ gbe iyigho. Isẹ, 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 isẹ. ọ khian yo. Ogbugba ghi wi yi. Isẹ, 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 isẹ. Isẹ. Hello, boy. Iyare Teku. Iyare wa yọ. Wa khian kua. Erriọ nọ. Ma gia va ghi yan. Iyare. Iyare, iyare. Ọ ka lotu uwa ma. Mẹ nọ ye. Ughegbe na, I mu nuẹn. Ọna ughegbe Eteku ne ọ miẹn agbọn miẹn ẹrinmwi, Eteku nẹ ẹbọ. Wa da sẹ ẹvbo ni, ughegbe na, obọ ọkpa gha ba vbọ. Ma ne uwa na ghi miẹn emọ ni. Ughegbe na hia gha ba. Wa ghi le evba rẹn wẹẹ, emọ ni ne uwa miẹn ni, wa viọ iran gha die owa. Iyare wa yo. Ne iwẹn, a ru nẹ. Wa tọ, ọ gha fuẹgbe. Ugbọnmọ ne ọ wẹ mwẹ, uwa tọ. Wa tọ. Iwinna ne ọ keke ruẹ, ọ wẹ nẹ. Emwi ne ọ kẹ ọ ro bu uwa. Vbene ọ ta re nẹ, iyare wa yo rre o. Vbene ọ ta ni, a ma bẹghe ku yeye. Ẹmwẹ ne ọ ta ne ya ru emwi, wa i guọghọ yeye. Odẹ wẹ ọsala. Wa yo rre o. Odẹ wẹ ọsala. Ẹ nọ. Yọ nọ. Wa tọ o. A wa fu uwa egbe. Isẹ. Osanobua wa rrọọ o. Isẹ. Wa tọ kpẹre, ma ho vbene ọ khare gbe, ma ho vbene ọ khare. A khian ye kue mu uwa. Iyare, iyare o. Iyare. Ọ fu ẹgbo rẹ. Mudia vbe ẹdẹ lọghe yọ yeye. Ẹhẹn. Orhiọn nọ. Wẹwẹ, a wẹ de mose rhunmwu, vbọ khin, ku vbe guan? Iye, vbene imẹ gu uwẹ guan na, igbe sarokpa i ghi rre ẹguae. Ẹ i tie wẹ ba ye, ne a lahọ, ne a ghẹ gia ya rrie. Vbe ọ mobọ sunu na, ne a ma na gie owẹn iran rre na, dako ne iran rrie? I ma rẹn, iran ma tama mwẹ. Sokpan, I họn sẹ vberriọ wẹẹ, eniwanrẹn ni rre ẹvbo na keghi tie igbama ya fẹ kevbe igbesa ni rre ẹguae. Wẹ ne iran rrie otọ ra, ẹgbodogode ne iran gualọ ivbi eva viọ a die ẹguae na. Ọna ya do gha gha mwẹ orhiọn. Nene mẹ, mẹ te vbe mu egbe toto, e tie wẹ ba ye, ye lahọ, ne a gia ya rrie, lahọ ye. Iran khama wẹ ya kia khian. Ao, iran ma tama mwẹ, iyeke mwẹ, iran sẹ wẹ. Lahọ ye, u ghẹ gia ya rrie, lahọ. Ẹwẹ udu. Ẹgie ọmwa muẹn. Wẹ wa ghọghọ. Rhunmwuda. Enikaro ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, wẹ ọ yan ukpẹko ni. Ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ gu ẹse rinmwian. Ọ gha vbe sẹ ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, de isẹ kha vbe ghi vbe kpa nẹ, imẹ a rinmwian rre, ne u tota yọ. U da zẹ mudia kuẹ, u mwẹ ẹmwẹ ne I ta na? Wẹ sẹ ye. Iran vbe ye obọ sudu wẹ iran kue, mẹ iran vbe tama iran vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ wẹ obọ ne ọvbokhan mu gbe okuta, uhunmwu ẹre ọ muẹn yan. Wẹ sẹ ye. Ẹkẹfẹ ma fian. U ta ẹre ye. Rhunmwuda, mẹ khian vbe sẹtin vbe a rre agbọn na, mẹ kpaegbe vbe ukpẹko na ne ọmwa vbe do tota yọ. Awa ye, I kpaegbe. Awa. I kpama. Wẹ khian tota yọ. I ka ta ban, ọkhọn imẹ wu, ẹdẹ ne ẹdẹrriọ imẹ khian rre. Uwẹ vbe ni, u do tota ye ukpẹko ni. Vbene imẹ na rre agbọn. Ẹ rhie ivbi eva ni, ne a gie uhunmwu nene ẹkpo ma rhie a dee, ọnii afianma fi wẹ yi. Wẹ sẹ ye. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ, ọna ya tẹ mwẹ wẹ ye ne ogie. Imẹ vbe yan ẹn tie dandandan wẹ, I ke a wu nu, I khian gha rhie ọghọ vbe uyi ne ọ khẹke nuẹn zẹ vbe iye mwẹ. Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ. Ya mudia. Mẹ ye, ye wẹ sẹ, wẹ sẹ ye. Vbe ugbẹ, vbe ugbẹ. Osa ne erha mwẹ, gie ọghọ mwẹ sẹ ọmọ obọ o, ne ọ gha lọdọ rre ruẹ iro, ne ọ ke lu rre egbe. Ne ọ gha rhie gie, ẹbọkpa ghi da ẹre o, ulele fe ne ọ gha rre ruẹ iro, otọ ye rre. Asakpọrọba, odẹ wa nọ kua nọ kete, Osa ne erha mwẹ la o, enu gie ọghọ mwẹ sẹ ọmọ obọ. Ne ọ gha rhie gie. Egbe wẹ mẹ nẹ. Ke ẹdẹrriọ a de na ya la ẹgbo na. Ma ma rhie evbare. Wẹ ukpakọn ne imẹ vbe zẹdẹ afian vbe ua. Egbe a wẹ mẹ nẹ, imẹ sa mu wẹ na. Egbe wẹ mẹ nẹ, I khian rẹn wẹ. Dodo ẹmwata nọ nia, wẹ vbe ghẹ egbe ma ye wọ wẹ. A ke na wa la ke ẹdẹrriọ a rhie wa. Ẹ o, larre, larre, vbe ọ uwa e? Wa mu eni yan uwa, ọ ne uwa ya owẹ guan sẹlẹ. Iwinna mu yi ima obọ, wa ma ọna wẹ fo. Adodo gia ẹwẹ mu dọlọ fua, mu ni fua. Ẹ rhie mwẹ wẹ zẹdẹ a je, rhie mwẹ wẹ je. Unu gha rrie gie, ekpakpa ghi da ẹre yo, ulele fe ne ọ gha ruẹ ruẹ, ne a ye wẹ guọghọ otọ ye ruẹ ru. Irẹn khokhian mwẹ vbene ọ ye hẹ. Ọ ya mwẹ a dee na. Uwẹ wa tota viọ obọ kua khara. Wa miẹn unu nu. Vbene a ye na, te uwa wan ghe emwi hia vbenian na? Ẹghẹ hia. Ajogie mwẹ. Vbe ọ vbe a wẹ ne u khian hẹ, ọmọmọ wẹ khian. Ọ khẹke nu, emwi ne ọ khẹke nu. Uwẹ wa ghi mẹ vbe ya na, I ma ebe na vbe ya o. Ore iran na ya o dan ghe mwẹ. I ma ebe na vbe ya o. Wa ta. Bu mwẹ rre. Ne I tama wẹ Yogie, ẹvbo ya vba ye ovba rre vbe ore, ẹkpẹn gha sẹ osun. Obọ gbe odian ọ gha miẹn oghe. Emọ na wẹ ne a ya gualọ nii, deghẹ a na ghi viọ iran rre, uwẹ wẹ ne ẹguae na khian ye, ẹdẹ ke ne uwa vbe mọ khian gha ye. Wa ma rẹn ghe ne a ya khuẹrhẹ ne ọ mu yan wẹ hin owa na rre rhie ọmọ hin ukpẹko rre, ukpẹko rre. Wa gie iran rre, iran ye na. That's it. Ogieva, wẹ sẹ ne u na koko, ẹhẹn, ya. Emwi ne I ho ni tama wẹ, iyobọ ne imẹ do wa ru wẹ na. E baba kparọ, a gberra ghe uye mwẹ, ebobo dọ. E baba ni, emwi ne ọ ma gie eva, ọ i yan. Vbene u rhirhi a ho ne ọ ye, wẹ na i gu e baba ni guan nẹ. I na wẹ ne I do rhie wẹ a khian, ne ọ gua wẹ rre vbene a ye na. Ẹtin ni ka o. I wẹ I do tama wẹ na, I rhie wẹ a khian, ne ọ miẹn eke na bu rre vbene a ye na. Ogieva, ẹ khian na gu mwẹ lele uẹ a khian nian. Vbọ? Rhunmwuda eniwanrẹn ẹvbo na kẹkẹ vbe avbe igbama, ehia rra ẹre ye otọ. Iran gha ya aro kua vbene I khian khian ẹre. Mẹ vbe rẹn wẹ Udazi, ẹ khian ye ekhue mu ma vbe ọmọ. Levba sẹ evba, ọ ma vbe khẹke ne I ye ogie gha rhie egbe ye vberriọ. Wẹ a ye okhian na ne imẹ. Rhunmwuda wẹ a rre evba, mẹ ọ rre evba. Ne imẹ ruẹ nian ne imẹ la ugha, ne I rre emwi ye wẹ hẹ, ne uwa khian mẹ. Lahọ, bu mwẹ rre. Ọ ma, emwi ọkpa khian rrọọ ne uwa rinmwian mwẹ ne I khian ru nuẹn. Iran na ma. Zẹ vbene a gba ya ru ke otọ rre, ne a ye ya lele egbe khian. Emwi ne ọ ghi khin na khin wẹẹ, owiẹ vbe akhuẹ, I gha rre do miẹn wẹ emwi ne uwa ya mu egbe yọ mwẹ hẹ, ne I miẹn eke na do yo nuẹn. Ẹdẹ gha gbe yẹn na ye na, ẹ ma. Ẹo! Ẹ khian kpẹgbe nian. Ẹo, baba na, a wẹ mẹ wa sọ na vbe ẹkpẹn sosun. Ọ rhirhi ma wẹ, wẹ a wa yo baba na nian. Mẹ a wa kpa ye emwa na rre, evba wa rre. Ọ ma nẹ, a khian nu ẹgẹdẹ vbe do guẹ. A khian wẹ si. Rere o. A mwẹ rre odẹ o. Wẹ ko o. Hii! Okhuo na na gele ẹtin vbe ọna ni. Ye wa rhie otọ, ye wa rhie owa ye otọ, I wa bọ nẹ. Emwi hia fẹfẹfẹ ne a yin vbe ẹguae, I bọ nẹ. Tobọ mẹ khian ku uhunmwu ne eghian mwẹ hia fẹfẹfẹ vbe ẹguae na. Erriọ khian ye ẹtin ni ka. Unu gha rrie gie, eba kpa ghi da ẹre yo. Ulele fẹnẹ ọ gha ruẹ ruẹ, ne a ye wẹ guọghọ otọ ye ruẹ ru. Unu gha rrie gie. Wẹ rre nẹ a? Hao, u ghi a yo yi. Ekọ ọkpa nọ ne imẹ gualọ la vbe ẹvbo na. Hẹn? Uwa vbe ne uwa ya la owa, u tota yi ba ẹre na. U ghi a mobọ ye. Erhunmwu wẹ gha vbe ọse mwẹ vbe odọ sin nian. A wo khian ne u khian, ẹ jẹ mwẹ o. Ọ ma ẹwẹ. A khian okhian owa. Ọ ẹwẹ ghẹ, ẹ si osi, ọ mobọ mẹ, mẹ sẹ vbe khin vbe owa na. Vbọ sunu yi? Vbọ khin? Emwi ne imẹ miẹn vbe na van ẹn, ẹdẹ owẹ yẹn ne orhunmwu ọkpa miẹn ikpin. Mẹ i wa ghe, I na rrie ore vbe na van ẹn. Wẹ kẹkẹ ne a de ne ọ ya khu mwẹ fua vbe ẹguae ghẹ ne ọ gie, I lẹ odaro ẹguae evba. Ukpo ni ne ọ lugbe fo ẹn ni, ukpo ne kherhe ni, ne a mẹ mobọ wa ro yi evba, I na la ẹdẹ. Mẹ i wa tu unu, mẹ i wa ghe, ọ ka ghele, ọ wa viọ igbama, iran wa ya ye uviẹn wọ. U gha miẹn igbama na kha na, u gha miẹn ọkpọkpa, wẹ a ghi iran. Ikpo ni gha rre rhọkpu imẹ. Ọnii vbe ẹvbo na, ghẹ ovbi iye mwẹ, mẹ ma yayi ighẹ emwi rhọkpa sunu vbe ẹvbo na. Wẹ emwi ne I khare, wa ghe, erhuanegbe Enogie iran khin, irẹn ghe Enogie. I yayi ighẹ te ọ gie iran ru, ọ gha mwẹ eke ne iran ke rrie. I ma, ẹvbo ẹvbo na, mẹ rhunmwuda vbe odọ si ye, emwi na sunu, ma na ka họn vbe ẹvbo na. A i do yere, ighọghọ vuẹ. Ọna ọghe kẹkan. Emwi mẹ yayi wẹ ọmwẹ emwi ne ọ wa sunu rhunmwuda vbene iran ya ya ye uviẹn wọ. Orhiọn mwẹ tama mwẹ wẹ ọmwẹ emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Adeghẹ emwi na gele gha sunu vbe ẹvbo na, ẹdẹ gha gbe, ma gha rẹn, ovbi iye mwẹ ya lovbiẹ, a rrie owa, ẹdẹ mu nẹ. Wẹ vbo yi? Ẹ ne I ya lovbiẹ nene uwa rre emwa na ne u ghẹ la owa, ne u dọgbe kan ru la ẹvbo vbe asọn na. Wẹ wẹ ne uwẹ lovbiẹ nia, ẹdẹ mu. Ẹ o, lare o, owẹ mẹ sẹ vbe khin vbe owa na. Mẹ, wẹ miẹn osisi vbe ovbi mẹ do. Ya lovbiẹ. Emwi ne ọ ma sẹ na si usi, wa si usi ye. Ogieva, ọ bọ khian. Wẹ sẹ. That's it. Ku wẹ kẹ. Emwi hia fẹfẹfẹ ne Osa ya ru, ọ yọ mwẹ nọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Deghẹ wẹ, a i yo khian na mwẹ. Wẹ sẹ. Iyo, Irene. Okhian. Vbene imẹ wa ya ye uwẹ ẹdẹ vba, erriọ baba ya tama mwẹ, emwi ne ọ ya mwẹ rre. Erriọ irẹn gbela, eke ne ọ rhirhi khọn wẹ a ke dee, vbene u ya kpa hẹ vbe owa, ọ rẹn hia. Vbene u tae na? I ghi sẹ evba, ọ wẹ otiti nọ ni ghẹ talẹ mwẹ. Ọ wẹ ne I rhie nọ. Ọ wẹ ọ ka yọ mwẹ obọ igba hin. Ọ wẹ a sẹ emwa, I vbe ka yọ mwẹ obọ igba hin. Wẹ baba wẹ na, ọ zẹ na. Isẹ. Ọ wẹ tobọ wẹ a ku hun vbe emwi na hia, te ivbi oyan gha na hia fẹfẹfẹ ne ọ rre otọ na. Isẹ. Ọ wẹ ẹdẹ ogbota, ọ wẹ iyẹn rhie ye obọ, ọ wẹ evba wa ru ne ọ ma ru ne ọ ma, a ya tie ẹre, tie ẹre, ọ wẹ u gu ẹguan. Vbene u ho ne emwi hia ye hia fẹfẹfẹ, wa gu ẹguan nẹ, u gu hẹ. De emwi ne I ya nẹ, I rhie la owa. Erriọ wa, erriọ wa sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹ mu ẹwaẹn fua. Yeye. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ o. Wẹ ya do. That's it, Adeba. Unu gha rrie gie, eba kpa ghi da ẹre yo. Ulele fẹdẹ ọ gha ruẹ ruẹ, ne I gha ye wẹ guọghọ otọ ye ruẹ ru. Unu gha rrie gie, eba kpa ghi da ẹre yo. Ulele fẹdẹ ọ gha ruẹ ruẹ, ne I gha ye wẹ guọghọ otọ ye ruẹ ru. Eteku! Eteku! Eteku atọkpẹ! Eteku! Ẹmwẹ ne u ta. Ene wo ma ye na? Yala. Yala. Uya ghe ni ka o. Wọn he ta wẹ, ima ko. Wa ya te na sẹ owa ẹre na, wa ya te na sẹ owa ẹre. Adodo, Adodo. I tama nẹ wẹ ne ẹ la obọ ne u khian la ni ban. Ọ ma rẹn. Wa ghi ya khian ẹre na. Ughegbe ne ọ gu, ughegbe vbo? Ihin, u ta ẹmwẹ ughegbe. Erhẹn a tọ ọmọ te iye, da dun wọn sinmwi. Ughegbe vbo na? Wa wa ye ta ẹmwẹ ughegbe, wa sẹ ẹmwẹ ughegbe, emwi ne imẹ ghi miẹn vbe ọre na khin. Wa gia la ẹre ẹvbo ne a ya gualọ ibiẹka ni, ọ khẹke na miẹn, na fian giogie emwa. Wa gia la ẹvbo. Ya yi, Adodo. Hi, hi, hi. Ọ ma, wa gia la ẹvbo. Wa gia la, wa gia gualọ vbene a khian ẹre na, wa gia gualọ vbene a khian. Ọ wa rre dia? Vbe ọ ru, vbe ọ sunu, wa do gualọ, u vbe do gbe ima, vbe ọ sunu, vbe ọ ru, u vbe dele ima, vbe ọ sunu. Ọ ni sẹ. Ọ vbe do gbe ima gele owa, gele do wẹ. Irẹn ghe ne ọ sunu vbe ẹzẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ wa ye mu ori. Ẹ ghi fo, ẹko ma vbe rhie imẹ ke ẹdẹrriọ a dee, egbe wa vbe gu mẹ. Ẹ ma vbe mẹ a vbe wegbe vberriọ, ọ ru gha nọ. Ọ zẹ mẹ te rhie obọ odọ ni ba mẹ, a ghe wa rre emwa, na wẹ ne wa do rinmwian uwa. Ọni sẹ ma hia gba ye ẹzẹ wa la wa gbe, ọ ru gha nọ. Wẹ na ya sa ya gbe mẹ. Ọni wẹ te ima ba. Ọni wẹ te ima ba. Abi? Ọ wẹ te ima ba. Ọni sẹ lahọ. Ma bẹnu wẹ yeye. A rinmwian wẹ vbe ukue. Ọni sẹ, ìwọ ni sẹ, imẹ na rinmwian wẹ na. Ẹsọ ẹwẹ mudia na. Sọ ẹ, ọni sẹ nian, lahọ. Sọ ẹ. Ubẹghe mu si nian. Ugie kpasẹ nian, ẹnẹ na khẹ kia bọ wẹ. Ọni sẹ ya su ẹ a rrie owa. Gie a khian, erriọ dẹ egbe ru. Tẹ wa be vba. La wa gbe o, ya te yin uwa emwi ọkpa. La Igbosan ma gbe na. Ẹvbo na te Igbosan. Wẹ a wa te, wẹ yan dẹ. Ẹ ọghẹ zọ, ẹ ọghẹ zọ. Mẹ ma, mẹ vbe gui. La wo wo. Vbọ khin, ma sẹtin ru nọ. Vbe ivbi eva ye vbe ẹvbo na? Vbọ khin, tama mwẹ. Ọse mwẹ vbo, ọghẹ zọ, ẹ ghi gbe, ọ ghi mu, ne ọ ma re nọ. Ẹvbo ne ima ye, ẹ ogie ọghe ima na gie ima. Ọ gie ima. Ima gualọ ifian eva na viọ. Ne ọ ma nọ, ẹ ghi gbe, ọ ghi mu. Enogie ọ gie ima rre. Ọtẹn wa ya. Ọtẹn ima nọ. Ọ ma do kha vberriọ. Wa wa ghẹ evba ni, owa ne ukpogi isẹn, ukpogi ehan nọ a sẹ evba. Iba ẹvbo dododo ni. Ẹhẹn. Wa miẹn ekpoko rre evba. Ivie eva rre evba ni. Ẹ o, ẹ ekpoko ni ma ghe. Na ghe kherhe kherhe vbe otọ ni ni. Ẹhẹn, wa lẹ ẹziẹ erhan na. Wa miẹn ivie, wa gba. Owa vba ni wa nọ. Owa vba ivie eva rre. Owa vba nọ. Wa wẹ si. Wa kọ. Wa fian gbe uwa. Kọ. Sẹ. Baba, vbene uwa sinmwi ọnii. Sinmwi. Sinmwi ọnii, vbene u gbe. Baba, vbene imẹ vbe a gbe sẹ, vbene uwa ma wa. Vbene u gele gbe. Ọ ma, ìwọ kparọ ni, vbene I sunu. I wa ni ghi rhie ni. Wa da mwẹ họ. Wa ghe ọmọ, wa ghe ọmọ. Wa ghe ọmọ, wa ghe ọmọ, ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye koko, ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye vbọrri, ọmọ ne ọ ma gu mwẹ kpanyẹn dore, gha rrie ifada, ọmọ ne ogie. Baba, uguagbe, mẹ gbe sẹ ọre. Baba, wẹ gbe sẹ ọre mẹ. Wẹ unu mẹ vbe gbe. Ọ ma. Ẹgbe wo. Wa ghe ọmọ, wa ghe ọmọ. Wa ghe ọmọ, wa ghe ọmọ. Ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ikpanyẹn dore, gha rrie ifada, ọmọ ne ogie. Baba, dọlọ gbese, baba. Ọ di ọmọ ẹsẹ. Ọghe nọ. Okhuo nọ. Ọ gbese. Emọ vbe ra, wa rhiẹnrhiẹn uwa. Ẹgbe ovbi ima, iwẹ ni vbe gbe. Na wa miẹn uwẹ, wa miẹn ikun wa rran, wẹ ya wa rran. Agbẹsẹ uwẹ. Mẹ nọ. Egbe ma fi wa. Ọ vbe zẹ kene. Wẹ, ohẹn ta ẹse rriọ, ọ na wa gha dẹghe ivbi eva ni, ughegbe ni ghi ba, egbe ghi fian ọmwa ẹre. Ọ ye mwẹ wẹ ivbi eva ni wa na ghi na, ne u gia bu iran. Iran wa gele nọ. Iran nọ, iran nọ. Iran nọ. Ja fi iran. Epa dọmọ, rhunmwuda ivbi eva na, ẹ i ma na rre. Ẹvbo ne iran ke kpa die emwa, ẹvbo ni, ọ khian koko nẹ. U ma ma i dẹ egbe gba ne iran vbe ẹvbo ni, ọ mobọ rre ẹvbo ni, ọ mobọ rre ẹvbo ni. E gha khuọnmwi ne ọ dele dele kua vbọ. Iran wẹ iran eva ma na sẹ ẹvbo ni nẹ, iran rhie owẹ kan otọ evba ni nẹ, ẹvbo ni dẹ. Epa, ta ẹmwata ma mwẹ. Iwẹ iran khian. Ivbi mwẹ iran hin, mẹ ọ biẹ iran. Epa, iwẹ iran hin. Mẹ ọ biẹ iran, ivbi mwẹ iran hin. Iwẹ iran hin. Iwẹ iran khian. Ẹ mẹ ọ biẹ iran, I miẹn mu. Wẹ vbo, wa fi iran eva. Wa lẹ mwẹ. Wa gie wẹ ma dee. Udazi o, wa ma do ghe vbe agbọn, wa agbọn o. ka fiọfiẹ ne kherhe ne ọ kiekie fi, ọ na fi ena sẹ o. Osa ne erha mwẹ lahọ o, lahọ ne u rherhe bu rre. Evba wa ru ne ọmwa, ru ne ọmwa. Evba wa ru ne ọmwa, ru ne ọmwa. Evba wa ru ne ọmwa, ẹ a ru ne ọmwa. Wa gie ekhue mu mwẹ. Wa gie ekhue mu mwẹ, wa fi iyeke gbe mwẹ. Wa gie obọ ẹre gba mwẹ ọmọ. Vbene I rhirhi tae, erriọ khian ye. Ọkpẹ ni ke gbe uri nuẹn, u ma rẹn ne u rhie, u gu gu egbe, u na ghẹ ghẹ wẹ ruẹ, u gu gu egbe, erhan ne ọ wegbe ne a ya khuirho. Awa, ma wegbe sẹ enikaro. I rre nẹ, do khama ruẹ nian wẹẹ, ẹ na miẹn agbọn sẹ, rhunmwuda ọkpẹ ne u ke ru. Ye! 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 Vbọ sunu? Ye! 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 Wa, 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 lare, wa, lare. Ye! Ye! I te wẹ ne I rhie obọ gberra ne enikaro ta. Eke ne ọ dia dee, ne ima ya lele ivbi eva gha dee, ma vbe do wẹ ne ima mu ọghe owẹ, ẹvbo ne ima ke rre vbe odọ, e wa vbe ya khẹ ma nẹ. Dọmọ. Mẹ wẹ, a ya do unu ne iran yi khin. A wẹ ọghe Osa ne u sa nẹ, ma sẹ ne I ke ra ne u sa. Sokpan ne ọ ya danmwẹ vbọ na, iye ima ghi ru owa, ọkọ ya kpa rrie ugbo nẹ. Ọ te ghẹ ke nọ rẹn, ima vbe te sẹ ne ima dia. Ọ ma he de emwi ne ọ rhia, wẹ ne erha ima wẹ vbe rre owa, ọ gha rre, uwu ima gie otuẹ. Ọtẹn mwẹ, wẹ gha la ẹko imẹ vbene imẹ rre emwa na na. Ikpudu orhue ne ọ rre uwẹ ẹre, a gha ghi zẹ la ẹre ẹvbo. A khian zẹ ighele yo, la ẹko imẹ, ne a khian la ikpudu orhue, ẹ i iran ye sẹtin la ẹre fo. Unu emwa sẹtin yin gu uyinmwẹ ne uwa yin na vbe ẹvbo na. Unu emwa nọ, egbe ọmwa vbene uwa ye na, ọ gha gba vbe eva vbe agbọn na, okuo ni ma khọn na, a gha khọn ẹn. U ma miẹn Ovbi Osanobua, Jesu Kristi, ne ọ do wu ye okhian ima ne emwa na agbọn, ne ọ wa rre do wu ye okhian ima ne emwa na agbọn. Oyin emwi ne ọ ru, kherhe ọ ya sẹ ọna nian. Ẹ na gie yi. Ẹ na gie oghọghọ mẹ ye. Oghọghọ ye. Uwa miẹn ọmọ ivbi eva, ototọ ikpoko. Ototọ ikpoko ma wa miẹn. Ima gha kugbe ode. A na wa miẹn. Ọ gha ẹvbo na nọ, ẹvbo na. Deghẹ iran ma sẹtin si a ye evba. Iran wa viọ iran, iran ya hẹ iran kua vbe uwu ẹzẹ, iran wulo rria. A wẹ uwa, wa na, ọtẹn mẹ, onukpo ne ọ gbe vbe ẹguae, a gan gha tie ẹre. Wa na, ọ ghi vbe zẹ na wẹ a vbe tie ovbi iye mẹ. Iye iye vbe ọ wa tie. Wẹ na nọ. Emwi ọkpa nọ. Wẹ na ghi, ọ ghi vbe zẹ na gha tie iye ivbi eva. Erriọ nọ, baba, emwi ọkpa nọ ya da mwẹ na wẹ ma i wọn ghi ma nian. Amẹ, ghẹ ghi viẹ. Amẹ, ghẹ ghi viẹ. Oghọghọ nọkhua na khin na. Oghọghọ nọkhua nọ. Ọ wa kẹkẹ ne uwẹ wa ghọghọ. Ma miẹn emọ na, iran ya ta wẹ ivbi ẹguae ẹre iran khin, ivbi uwẹ ẹre iran khin. Rhunmwuda uwẹ, ọ koko iran ke egbe ọmọmọ ọkpa. Wẹ iran gu obọ ẹre nian, wẹ iran gu obọ ẹre. U ma emwi ne I khare na? Vbene a na ghi miẹn, vbene ọ ghi ye na, vbene u viẹ emọ ni wẹ u ma rẹn eke ne iran kere. Ẹdẹ nọkhua tie nọ. Ogie ma mi to ghe. Ẹdẹ nọkhua tie nọ, u tie ivbi wẹ kẹkan, wo obọ ọkpa wo rhiọn wẹ. U ma emwi ne I khare na? Emwi a gu wẹ tile vbe ẹdẹ nẹ. Wa miẹn vbene agbọn wa khian ye. Emwi ya fẹfẹfẹ ya sẹ egbe ne ọmọ. Ne uwa ghi gualọ vbe otagbọn na ya fẹfẹ, ọ sẹ uwa obọ. Ọ te sẹ mwẹ omwẹ ghẹ so. Wa miẹn, miẹn ne uwa yin na o. Iwo ti wo! Iwo! Baba, baba, Ẹ.